ពុទ្ធបរិស័ទអោយអាត្មាសំដែងពីកម្មផលហ្នឹងហើយជឿអញ្ចេះជឿអញ្ចឹងអាត្មានិយាយរួមទៅសំដែងច្រើនហើយញាតិញោមហើយសំដែងច្រើនណាស់អាត្មានិយាយរឿងហ្នឹងនិយាយប្រមាណ10ឆ្នាំ5 6 10ឆ្នាំហើយនិយាយរឿងណាទៅដឹងតែគេខឹងក៏នៅតែនិយាយទេប៉ុន្តែទៅចាក់ទឹកលើក្បាលទាមិនខ្ចីនិយាយគេខឹងក៏ច្រើនហើយរឿងហ្នឹងវារឿងអីរឿងជួនកាលជំនឿផ្ដេសផ្ដាស់ហ្នឹងអាត្មាសុំកម្មាទោសចុះជួនកាលប្រសងអ្នកសាព្រោះអ្នកសាព្រោះជំនឿខុសឲ្យវាសាឲ្យជឿទៅលើខ្សែកថាមុនអាគុំអោមអាមអីអីវាចេញទៅពីវត្តទៅហ្នឹងឯងមកមនុស្សនៅតែអញ្ចឹងពីព្រោះអ្នកបួសយើងហ្នឹងវាត្រូវនាំមុខគេរឿងហ្នឹងដល់ពេលទៅវត្តវាបានតែអញ្ចឹងមកវាបានអីបានតែខ្សែអំបោះបានតែសោយទឹកបានតែស្អីស្អីមកអញ្ចឹងអញ្ចឹងទៅវាបន្ថែមជំនឿឲ្យជឿទៅលើអញ្ចឹងអញ្ចឹងដល់ហើយវាគប់ជួនចេញមកការជឿផ្ដេសផ្ដាស់ឥឡូវចេញស្អាមិត្រីណាទៀតអីមិនចេញធម្មតាអីស្អាអីសិរិអាមិត្រីគេចេញថ្មីនេះបានច្បាប់ពីមហាផ្ទៃទៀតតាមដែលឃើញគេប្រាប់មកណាអីអាត្មាក៏មិនដឹងថាអ្នកអោយច្បាប់ហ្នឹងគិតថាម៉េចណាស្របច្បាប់ត្មងហើយក្រុមគេនឹងឃើញសរសេរតេះដៀវសម្ដេចជួនណាតអូចប់ថាបញ្ហាមានដល់ហងៃដូចសម្ដេចជួនណាតបកប្រែប្រត្រៃវិដកអីអញ្ចឹងខូចប្រកិត្តិយសប្រកិត្តនាមអ្នកប្រាជ្ញយើងអស់ហើយចេញមកហើយចិត្តឲ្យច្បាប់ដែរតែស្មោះឆ្ងល់ឬក៏អ្នកឲ្យច្បាប់ហ្នឹងគាត់អត់យល់ពីពុទ្ធសាសនាអីតិចតួចពុទ្ធសាសនាជាសាសនាបោះរដ្ឋហ្នឹងរដ្ឋអត់ចេះដូចមិនសមឲ្យស្មាននិយាយមកពេលនេះឲ្យច្បាស់រឿងកម្មផលហ្នឹងក៏វាមិនច្បាស់ដែរញាតិញោមត្រូវស្ដាប់ច្រើនតទៅទៀតប៉ិនក្រន់ថាបើសិនបើយើងក្នុងនាមផ្លាក់ជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាហើយនៅជឿអញ្ចឹងណាចាញ់អ្នកកាន់សាសនាយេស៊ូទេមកថាម្ដងទៀតចាញ់ទេចាញ់អ្នកកាន់សាសនាយេស៊ូចាញ់អ្នកកាន់សាសនាមហាម៉ាត់ទៀតពួកគេគេកំណត់ព្រះមានតែមួយណាគេមិនសូវអីផ្ដេសផ្ដាស់ច្រើនទេប៉ុន្តែយើងដើរតាមវីរៈបុរសដ៏អស្ចារ្យប៉ុន្តែឡៃតបែកទៅណេះបែកទៅណោះបែកទៅណេះបែកទៅណោះមិនដឹងស្អីនិយាយពីអ្នកបោកចេញមកនឹងគ្រប់តែសម័យកាលនឹងមិនចេះរៀងមិនរៀងអត់រៀងអ្ហ៎មិនបានមិនរៀងថាមកវាអត់មានស្អីសម្រាប់ពិចារណានៅពីក្នុងអត់ចឹងបានស្មានលើករឿងមួយចុះការទៅអដេញទៅណាទេទៅឥណ្ឌាសំនាធោតាមឡានហ្នឹងញោមពីរអ្នកគេគាត់និយាយគ្នាគាត់និយាយអំពីកន្លែងស្អាមិត្រីមុននោះមានស្អាមិត្រីឥឡូវនេះទេស្អាមិត្រីមុនគេថាទៅដើមឋានកៃលាស់អីនោះណាគាត់ដឹងធ្លាមកគាត់និយាយអស្ចារ្យគាត់ថត់ឌីសចាយទៀតប៉ុន្តែអ្នកគាត់ចេះកុំព្យូទ័រគាត់ចាក់មើលមកចំអានេះ Photoshop អូអានេះ Adobe Audition បន្ថែមយកពន្លឺថ្ងៃមកធ្វើពន្លឺក្បាលខ្លួនឯងគាត់មើលឃើញអីអីមកចឹងពួកគាត់អ្នកចែកទេសហ៎ដំបូងគាត់មិនបានមើលគាត់ចេះតែចែកគេចឹងទៅគាត់ឈប់ជឿទៅដល់ម្នាក់ទៀតក៏ថាគាត់ដំបូងស្ដាប់ទៅដូចតំណងរបស់គេដែរព្រោះគាត់មិនតាន់ជឿមិនតាន់អីទេជឿពាក់កណ្ដាលគាត់ឃើញគេគោរពច្រើនអាត្មាទៅនិយាយនៅអូស្ត្រាលីនោះក៏មានគេស្អប់ដែរតែងប់ជាសាវកគេហើយមិនបាច់និយាយទេហ្នឹងតែអាត្មានិយាយមុនថាទៅឆ្លាញ់នរណាសំបីតែអាចក៏អូបដែរហ្នឹងអាត្មានិយាយគ្រប់តែរឿងហ្នឹងមិនទៅចឹងចឹងអីហ្នឹងប៉ះវាមិនបានកែវាមិនកើតប៉ុន្តែដល់គាត់មើលវីដេអូហ្នឹងទៅគេថាទៅដល់ខានកៃឡាស់អីចឹងទៅប៉ុន្តែស្ដាប់ទៅស្ដាប់ទៅលឺម៉ូតូប្រែនគាត់ថាចំអានេះកាត់សម្លេងម៉ូតូចេញអត់បានប៉ុន្តែថាអូកុហកទេណាគាត់ឈប់ជឿតាំងពីហ្នឹងមកទាំងពីរអ្នកហ្នឹងបានអាត្មា
cùng gì mà đó mà thay nhôm từng pin nè nó còn ba phần bật mà ôi phần tủ nó mà ôi ta hà sấp ấy ôi cho bây giờ phụ ai tam đan là bệnh mà được khôi bàn còn tế mà mình ôi mà rồi gì ôi ta hà sấp ấy chặt tục thầm mình nó cài cao còn thấy mình ôi khuôn bê gì bạn mà tha ni mặt bạn mà gì chấm mà tha mong pin nè có họ nâng cột miên bà chạy cả tê tích chiêng nhóm ai miên là ca vô đăng bì bà chạy cả tê ca cặp to nâng tích chiêng nhóm ai bà nhóm ai đăng tại bởi kì miên bà chạy cả tê lưu nâng tích nhóm ai chưa từ ngọt ua âm miên như nói sao ấy ấy bộ cô bà nát đẹp mà ôi phần tụ đó phải đó ca ước cứ mến tự tam đang sạc cam một hiệp rồi chậm nói sao ấy rồi coi chậm nói khăn rồi bỏ kì tê à tê cứ mà nuốt đầy vô là vấy chi của sọt bứt à vấy chi ăn của sọt bứt chân cái khuôn dương squal cái khuôn dương chữ ba thầm chuyện mấy đại hạ thập bốn thầm chuyện mấy đại hạ thập ba thầm chuyện mấy đại hạ thập của sọt thầm chuyện mấy đại hạ thập ăn của sọt hay tụi bị sọt này nè thầm bị sọt ông khuôn lớn khuôn dương này rồi sạc cam một hiệp thì ca thưa rồi sạc cam một hiệp thì ca thì dây thì ca cứ miền nè thật đâm chiên khuôn dương này squal vì năng tử squal vì năng tử vậy cho nên cái này coi bị nông tới với admin ấy một khăn khéo nó một vùng phan riêng bán này ở đề anh đang bán ao tận tụ mà rồi cả tại vừa khẩn tha mới vừa thưa tận nón chứa vừa mình tận nón ở chứ anh đang ở đề anh đang khẩn ao thầm hà sắp chết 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 bị nứt đây tại vừa tha khơi chưa đúng không anh đang sờ rô rồi ấy bị bắt đang quân sập bắt nhận nhau mà thầm mà đăng thằng dây thầm mấy chiếc thì vừa thầm mà vừa nhận dây hướng đăng ở đồng nhôm ôi dây hướng đăng tiếp tục dây lên trên mình đã vừa dây ta rương đăng đã hỏi bần là thà nồng niêm chỉ bột bò đi sạch đến trong bộ cọp đòi sầm bạch bần là bởi chưa bà đẹp bà đạt hình chấn nâng còn nâu ta chỉ bà sọ đấy bần hà thạc ô bà sọ vị bạc ăn cô trả lời cài bàn cho cả được bạc bà ông sầm đầy ai bớt sân bớt chi bà lọt được trong riêng cam phò nữa nên chỉ một thà rót nạo bà sọ rót nạo bà sĩ cá bớt tung một bà sọ bớt tung một bà sĩ cá rồi có con đại cả bà sọ nên bớt tung một con đại cả bà sĩ cá bà sọ cá chuột so bà sọ cá chuột hòm bà sọ cá chuột cào nên thở bọc để sầm bạch rằng tim muối cứ sự thi hào tế cứ miên sự thi chi bà lọt mình nhọt nhúa mình nhẹ ảo tí tí xây là bà hợp tế miền xa lưu tiên và bật lọ tí nó mình khẳng thà dù trâu bà nắng ấy. Dù trâu chưa trâu bà nắng ấy, cứ thử bà ông thớ đói cái đòi vị trà nó lọ tiên hãy tí bấy ạ à, có tội hạ lẹ mình gửi cao hợp tế mình lẹ chốc nó mong cố lúc nhẹ ảo chẳng để anh vô rương bà cái rương xạ sức ấy vô mô bà cho ở bà này nâng mỏ nâng đôi xe chụp bao chứ nghe bò tới vừa lên bao chứ vừa nâng thân chẳng đôi xa là thay để bằng hạt bàn lo chẳng rồi mùi tiết cầm mang bạch chế tại nô men cả liền cứ tha chụp bát tay từ đường cầm ấy. Ở bên đường mình cô một xe xong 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 sửa đây ấy ở đấy hay chúng nói tìm rắm cả na bờ phơ tiên kịp ba sạ rồi nát phơ tại nước nóng của sa nà bên tôi phơ mũi nhà ta bên tôi vô tôi thoải sàn bền đấy chân cho ở đây anh hào hào thập bát tung một ba sọ bát tung một ba sĩ ca ấy tôi mà vinh ở miền sứ thiê trầm trầu tê chưa ni chưa nước của bền của bơ vẫn là than nhẹ căn của sa nà đài còn nó tập ba sọ chứ chứ một ba sọ chứ hãy ở là xa xa tê ấy chứa tay bằng cố nhẹ phá ơ sừng không vì snap nhà ôi nửa đi nửa nốt chỉ nẹ miên bon chèn cho đẹp hỏi nên đẹp hỏi nó chẳng hạn nè ấy mình sẽ bàn lo nó không đường cam ấy cái nó tí tuôn khnía tuôn khnía để bọn sừng đánh tuôn khnía tha mình lệ cho nó nóng bằng cố nhẹ phá ơ hay môi tiết sẽ cho nó không ấy chứ thay nó không cầm nó không hại bỏ về hại này dịch đấy tốt rồi cả hại này dịch đấy sọc nước bên đâu lừa cầm mẹ cứ ẩm phơ để trâu phơ này sáng vui bỏ về này ai nói tí pram nó cứ đây phải đại nên tịch nó tịch bôi chi này bôi chi nó bị ắt chứ bá
nơi tay chịu ba sọ ba sợi cá chứ mình bắn bên chung một bay đài thì mỗi hai thà chặn đi là ba sọ rồi có chặn đi là ba sợi cá bên đây thà chia ba sọ ba sợi cá thân nặng tiếp bằng phật bên dưới pi vận nặng tiếp tiếp từ vận nặng vĩnh nên đi nó chặn đi nó vận nặng chặn đi nó cứ thọc tiếp chiên kê cứ on chiên kê một phật à chẳng bờ tiếp tiếp put bò để sát để chưa bờ tiếp tập rơi nữa nè chế không xuôi chế không xuôi cho còn nếu tay chịu put bò để sát chấm còn tay chịu bò để sát thân nặng on một phật thọc tiếp một phật à hơi tí pí chúa tha và đệ cật thạ bà sọ rư co và đệ cật thạ bà sĩ ca nó cứ chừa bà sọ bà sĩ ca đây mình xa sàng mòn rư co mẹ lẹ bà sọ mẹ lẹ bà sĩ ca bà sọ bà sĩ ca miên mình tử nhắn nâng chắc ban chắc hay ban chắn mau phí ná mau phí phục bột hai mến thầm mến ấy mau phí mơ bao dân mau phí chụm đưa bao dân chắc mà chúa hai lần chẳng nên hay mà giang tiết trong cõi tha mau bị cọt cổ rục bài xây mau bị cọt cổ rục rung mạnh sát sanh năng ai bản phương cô ca ơi thấy chưa sụ đình tịch được chưa chờ lâu bài xây lâu tận đá mấy công cô chỉ là khôi cho chắc là cái tha tiên mau bị prà năng ai bản ca phê thực đây vô từ ca phê thực đây trên trời thấy chưa lâu anh chăng chăng miền bát ấy nè muốn là cùng ôm am nơi từng óc mấy cọ đây dân chơi tập bát à thường xưa chơi với dân phố mua hạt phao thật ta bộ bát chơi bờ man ti vùng phơi lúc đắk nông sao mấy lúc tham mấy vẫn không lúc lăng mấy lúc cọ cay mấy dân ăn thì là tận nóng tự chăm là sờ bọ khăn khè rồi nín nè ban là sờ bọ thưa ta thơ pan đôi nè vận tế dương mình đang thật tới thì pra môn là cung sở máy nút đầm bấy chỉ ca lớn tức chất mà nút ôi ôi mặt chất ôi khla hàn giang mấy dương ọt đẳng đây dương phở hỏi ngay miên phở đầm bấy vật tê chết nè bởi phở đầm bấy vật tê chết đôi sở máy anh cố mà anh thán thì hồi đó đầm bấy ca phía vật tê đầm bấy ca phía tức đây dù à nâng tật ca phía mình ôi phía na chơi liên tiên ca phía đầm bấy bây bật xa ở ban thấy ấy cũng mọi cái cặp đạm môn đạm cung đạm ở đây bay xây nó khúc cả lại nữa nè tụ cặp cạch ngọt ý chấn nè anh hoa thấy à nó cua thời đặc sản đôi chả rai miệt rai ấy nó dương tụ tri môn là cung nâng tư đạm cả sai doan thành nâng tư riệp bay xây phương khổng cả ly thành nâng tư thành ra tụ thiên ca dương miệt máy cạch ngọt ý chấn nè hiện nó pha thạc cua tập tục ấy cua về chèn cà bìa bán bên họ ngay dương prao mắt dương mơ dương prao họ ngay dương mắt họ đâm bay ta khôn dương nè lương che sọc lương che chìm ra ơn cho bọn che sọc cho bọn che chìm ra ơn men cho đâm bay bớt tê chiết nè men cho đâm bay dịch đây chìm ra ơn bọn chiết dương nè ọt phơ nè hay kru kru nè phơ nâng tí còn men phơ đâm bay bớt tê chiết đấy phơ đâm bay lôi cả bỏ quá nè để che thật là xa mau nó ôm em che thật xa yun che thật xa yun cho nó miên phơi đầm bay chiết nè lâu dừng mơ miên phơi đầm bay chiết nè vừa phơi đầm bay chiết đôi giờ mai anh có ở màn thà đấy ở thà mong của thơ với chuyện đấy vẫn miên phơi đầm bay chiết nè anh mà miên miết thẹn mũi to lớn sỏi tức sỏi ấy nè ấy cá cọt đầu lốp vì muốn nè cọt phải vô là má ấy phơi trầm trâu có mầm phai thua bột cốt trầu đất nằm cột bò để sạt ấy là o nè cọt lọt nè nằm chắc là cài cọt nô lốm hay mà nô xa mình để ôm em cái đam đốt ấy nâng sắt tập bằng khai thua bằng cốt tê vì nô khẳng cao phá ấy thế phần một lục song dương phá cứ mình đây tập bằng khai thua bằng cốt đây cọt bởi vô lắm chắc phù thua bằng cốt mến tục phân là bằng chân chân ấy ở miếng khuôn anh chỉ tí phân ở chỉ bạc lo nộp nông cam phò cọt bởi vô lắm ngay mấy bởi vô lắm miền ấy che với mình nhặt chóng đọc về con chích sập từ vĩnh bay về tham gia tới chích sập từ vĩnh xếp tất lại khủ sỏi tất khủ tia khủ a dân ta tham gia tới thật chồng là bao ấy mới chẳng lọc vô cái này che mấy cái thôi cho sao nhầm nhầm mà đang có tham vậy cái này mấy tôi bật cái đôi chị anh bầm thơ chẳng bạn ấy bị chết sạch ấy nằm cái gì cất phơ ở lâu dương su cất phơ đầm bay ấy phơ đầm bay chui sa sơn thơ đầm bay chui chiết được cất đầm bay ấy
ai tham su bận thay tiệt ta bỏ rồi anh làm mấy năm chưa đây chưa đây anh ngày khai chân chân chưa đây thưa cả tha ok nó chưa đây luôn ấy nó chưa đây thở tức nè chưa dây dây ra bên cái nào nè em ngọt hoặc chưa thôi thật ấy thật được đẹp chân á bầm thôi chân ban sấy bầm cái nào mình phải cái tê sơn nào phong sợ mùi chứ lớn tham lớn nâng lớn đầm bay ở vị trí ba ở vị trí ba hà táo dương thưa à ôm am hỏi ngay nè sau đó tức rõ ngay nè một cô nhẹ pha rõ ngay trong phần ly hỏi ngay nè xây đầy bay xây hỏi ngay đầy bật chi chỉnh đưa khó rương hẹt hòa lưng á táo ban thưa đầm bay chiệt ọt bà thưa đầm bay chiệt mà chụp dây mà chụp dây mấy nè chụp dây mà bên số thật ta kinh nô thật phơ hỏi ngay nâng đầm bay ấy mình đầm bay chiết mình đầm bay cô văn mình đầm bay say tê đầm bay chăm gì vẫn nâng tiền nẹt phơ còn chăng tiền nẹt tô rô còn chăng mình thật phơ ô xong rồi bật tay xong đi chim ra mình thế mấy chồng hồ xì miền ban mấy lụ đầy đầy tầm mà nẹt thôi nhỉ còn chăng ấy bao giờ ruồi cô ở nữa mấy cô mình ana chạy không ai đôi bình môn tiệt tử vì muốn cái phàm mến con ta đầm bay chia cầm lắng chất thì họ tự tọp chấm cái oi ảo doan đây sầm một chiến ấy chứ mà oi ảo doan côn bẹ bòn bẹ đại miền đại chè nó không lô cá cái phở phở chân đầm bay oi cầm lắng chất oi mến được chứ dân phải hỏi ngay phở chân ót ngọt phở bầm phai để tự thệ bọc luôn ấy nhá bầm phai để xàm mà tự thệ bọc luôn ấy nhá ai đơn chăng window ping tập chi chun dân na chi một bọc tích bàn na chi một bọc bàn ở đây vô khăn bạc cai một bọc bàn hay dân tự ham nhẹ bọc mình ó ham ó thế của dân người dân đọc bọc về cùng tập kia chăng cái đôi nhiệt nhôm nó sờ vào tham ai chăng tham ai trong tư trong tư vô quạt từ toàn ban ấy có tư vô tham ai vĩnh có thằng có rẹt có rồi rẹt khơi nhau có rồi rẹt khơi nhau rẹt quạt nó tu để chi ngọt từ giờ mất nhập bực quạt bình khu các bạn có đấy từ ở mấy trong cái này chẳng là nhôm mũi cột khoan một bì rót nè để tham ăn bán tử cột khoan một vó thằng lục ruồi chui mà đai khi ông bà nè phòng nó chưa lại đông đây chui mất nhôm mất mà là chưa mà là ấy tham mà đai cái này nó chưa đâu ấy lục ruồi chưa đâu mình tên mong chưa đâu rồi hốt đó con dễ ăn bán nó tình dễ bạc dễ bạc qua phe có ăn bán ấy bạc cái gì bạn mà thang nhiều mà tham chui mà bán đi rượu rượu đi rượu làm rai hơi nên rượu chưa kềm nè có chồ đo bẹt đôn xuôi bỏ mặt bỏ quạt nâng bị chìm khăng bên tên này tham tôi chui mà mặt mấy bên này vô là ó nhôm thơm mấy tiền có ở tập ban đáp cả sa tham chờ tính tới cái lâu về à chìm của chừng ngư ở đây về khai tới giờ làm rai với tôi là trai về chia ba chia ra kềm kềm mà tôi đạp mà mặt nữa tham thâu được bỏ bỏ quạt tiền lắm nên chơi phần năng ấy vậy tại xong chia sẻ phong bổ sung lúa năng việc tiếp quan năng dạy tràn chẳng phong xong ăn mồ tân đi à được biết cất khay khay nữa mình sải về nhé cất khay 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 để xua thà ta ăn sang gặp tạ thoa chia lô bị dạ rứ chia lô cốt tạ chứng bị yểu biện tích sân ăn sang gặp tạ thoa miền này thà chia thua đài mình miền bạch chay bổ chung tạ tài làng miền này thay chỉ thua mình cào rồi lót để bị bồ ăn miền bạch chay bị chôm tai tạ tai nhảy cào vậy mình ăn miền hai đại cào đó sang cả tạ thua pol cứ bền nạp biển nương ai thua đại mình miền bạch chay bị chôm tạ tai nương cứ bền nạp biển hay bền nạp biển này ấy cứ chỉ lô có tạ mình miền chỉ lô bây giờ để vấn đề bây giờ suy thà cho sang cả tạ thua chỉ lô bây giờ rư lô cô ta nâng dừng ách loài thà sang cơ ta thua khá chì lô cơ giá sang cơ ta thua khá chì lô cô ta rạ bí bí lô cô ta rạ thua tầng ơ miên phạm buôn á tầng ơ miên phạm buôn mẹ buôn phòl buôn nập biên mùi vấn tệ mẹ buôn phòl buôn chì sang cơ ta thua cứ chì thua đài miên bà chay bà chùm tạ tay nhạy cả làng bí bí vi chì chất nâng kia tự sắc nâng ai chỉ sang cả tạ thiện, chỉ sang cả tạ thua, hãy đẩy lấy bên là biến chỉ sang cả tạ thua.
chẳng bờ bờ xua sầm nô ấy nghề kịch kịch ấy tràn thì ta thà ta ạ sang cả tạ thóa chỉ lô cái dạng lư lư lô có tạ lại thả ạ sang cả tạ thóa cứ chỉ lô có tạ tại mà dạng và nên bây giờ xua ta chốc xong cả tạ thô vĩnh chỉ lô cái dạng lư chỉ lô có tạ lại thả sang cả tạ thóa khác chỉ lô cái dạng sang cả tạ thóa khác chỉ lô cốt tạ hay na chỉ lô cái dạng na chỉ lô cốt tạ thà lô cốt tạ để chỉ sang cả tạ miền tây bắc bảy thế cứ mẹ bốn phật bốn tập bản năng bẩm bảy năng chỉ sang cả tạ chỉ lô cốt tạ lô cốt tạ không tin nấy tao việc khâu bị lô cốt tạ cứ biến đập biến năng dạng mày lô cốt tạ chim po mình đập biến miền tây thà việc chọn phật lô lô ấy lô cứ ở rầm của môi tham ở đà nó không lộ nè hãy đo từ lộ có tạ để cho xong cái tạ nếu cứ lộ sầm đau tại đường ở rầm mẹ bị phật lộ đấy phần mềm khuôn anh phật lộ đấy phần té ở rầm rồi bỏ mẹ buồn phật buồn nâng bị phật bị lộ nè phật bị lộ cái gì ở rầm nâng bây giờ về nó không năng tiền cho bờ bờ xong cái tạ thua xong mấy cái hạt từ lộ có tạ bộ lộ có tạ mình này thà bị cho lòng phật lộ chọn phật ní mau bị ấy mong bí à rầm rập bò sang cái tạ thua nưng rầm rập bò à lô cốt tạ chật nưng nè lô cốt tạ chật bầm bầy nưng mền lô tu lô cốt tạ nưng bị chọn phật lô cái phần tái lô cốt tạ chật nưng bị miên nập biên đại chỉ thua chọn phật lô nưng chỉ à rầm bây giờ dây ở mền tới nó miên đại thà à sang cái tạ thua đại chỉ lô cốt tạ mẹ cái chật lô cốt tạ phò lại chật nưng vì miên à rầm phật vị lục này à rầm là bỏ việt đấy à rầm là bỏ việt đấy để phật vị lục để khôn việt nó không lục này đài nửa sai hạ tự giải vật thọ anh chẳng tham mà đà hay sum nô đôi chiếc to tôi tiếc em mình sửa tha bỏ làm mặt được thua với mình men chia khăn chẳng những thật đăng tha khăn năng miên ấy khla chỉ cầm nô chỉ còn này cả cả làng này rùa thôn này mà thôn nó miền bám miền rùa khăn về tận địa khăn sinh nhà khăn sang khả khăn nâng về nhà là khăn ấy bỏ ra mặt tập thôn từng ở về miền buồn miền chết tập bỏ ra mặt chết tập sạc bỏ ra mặt rùa bỏ ra mặt nâng được biến là bỏ ra mặt tập bỏ ra mặt nát đây mình miền chỉ khăn bỏ ra mặt đây mình miền chỉ khăn miền tây mũi cứ nập biến là bỏ ra mặt mình men chia rùa bậc khán mình men chia về tận địa khán mình men chia tận nhà khán mình men chia sang khà khán mình men chia về nhà đặc hành nó không bỏ ra mặt thua buồn nâng miền bay chia khán mui mình men khàn bỏ ra mặt thua bay chia khàn pram rứa tha khàn pram chia bỏ ra mặt thua bay chẳng ấy chạy tới với smart nè chết cứ sầm đau đau về nhà đặc hành sầm đau đau chết tại sao bấm buồn rứa có mà rồi mà phải mui nâng cứ chia chết là bỏ ra mặt đó nó không chia được sắc chai chỉ khăn bảy nó không chia được sắc hà sập pi nâng về tận địa chia được sắc chai chia về tận địa khánh sanh nhà chia được sắc chai chia sanh nhà khánh chia được sắc hà sập tiết cứ chia sang khà đặc khánh đừng chẳng chẳng bồ đề mật thổ bảy khẳng đám chia khăn pram rứa thà khăn pram nâng chia bồ đề mật thổ bảy khẳng đám tầm mui đấy với thân đại mua khóc nè chai kêu khóc nè tịnh vân thầm mật thiện năng miên và hai cái này năng chỉ chư mục cần là chư mục khóc này bày chạy chỉ pram rồi còn pram sờ rộp chồ máu chỉ bày đó từ nếp biến mình miên chỉ khăn này chỉ khăn theo vì một miên chư mục mới hạ thả khăn theo vì một miên này thả ru chạy âm bị khăn nâng chăm cần là phải trả lời phần năng phần to từ tiết có xu âm bị cam mà sật thía cam mà sật cả cam mà sật thía cam avipa cả sật thía hay nâng cả tha cả tạ bồ thị sật thía vì tam lập đạp chẳng cam mà sát thiên nó cứ chỉ ba lo từ lơ hai hay vì ba ca sát thiên nó cứ chỉ ba lo từ lơ phật hay đo từ bị cha là na khơi hai phật nó chỉ ba lo nó về từ cá tập hai cái tập bồ đề sát thiên nó chưa chịu tha bỏ ông bất chịu tra đằng bất bạc cọt mềm bất sanh bỏ ông mình tra đằng thua đằng bất bạc cọt thế bỏ ông mình ai chẳng đáy vì thua hai phật nó chịu lệ ba này chúng ta thay cái tạp bồ đề sát thế nó cứ chia chẽ từ lỡ ca tra đăng là bỏ phục vụ vật bậc cát vậy và thầy dương vừa toàn miên bản nhá
nâng bỏ ông tôi khơi tôi chạy thôi nó xa nâng bỏ ông cả đời tâm tết tam ở trái ca thì cha là ná tôi lớ nè tôi lớ hẹp nâng phó lẹ cảm ơn sự thiết cứ sự thiết để chư chạy tôi lớ cắm vì ba ca sự thiết nó cứ bác lo tôi lớ phó nâng hẹp phó là gì luôn tức lớ hẹp nâng phó nâng để cha ná khơi cho ba chân tới vì sao tinh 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 không chỉ vật bạch chân ngay chân tới nó dương từ vô mà đo mình tích âm pi ca tra đăng rồi bỏ ra sa mạc sam phụt nâng à thưa mọi tỷ hò mùi tỷ hò sự thiệt để dương ai bị cha ra khơi được luôn ấy hay mùi tiết dương bị cha ra mình bán con đơn đâu thì miễn phí chưa chả nữa xây hạ sơn na bật đầy xây hạ sơn na bật đấy con su của ông thật tá rồi ông ai phải nhắc nơi phong này tiên nơi phải chịu bọn này bàn bài được tì bọn tháp bàn ta bọn tháp tìm mũi nè ao tiên tay tìm miên chmua lọ tìm pí nè ao tiên tay tìm miên xì kỳ đi khla hàn nực nông còn đá chùm nông chùm nông chuẩn mình on co cho cứ nè để chạy tiên nè để ao tiên ao xì kỳ đi xong đó nè đợt tí nâng cứ tha tay tìm miên xì kỳ đi khla hàn nực nông còn đá chùm nông chùm nông chuẩn bây giờ tiết tay chỉ tí rọc án đây chỉ nên được chuẩn chẳng lại ủy dân mình đâu miền chợ ó, ấy chỉ tí chỗ tờ rốt này sao mà nẹp priem chẳng lại nẹp miền chợ chỉ tí sờ lánh priem đô chia đam chơi đi để tay từ đo một lúc đo bạn xa bạn xây được chỗ nào đài chồng cối nẹp ao tiến chích lắp minh vùng bên mà ở đấy hai tay từ can sọc ở tệ phục có thắng vợ ngài buôn hàng đám tụ bay vợ mình sầm tán gặp trong vợ ông kết khơi bắt nạm mũi thằng chống kết mình khơi bắt nạm trong vợ ông nó thì chưa chạy lơ vợ để sao vì sao nè à buôn nó về trâu tầm o thấy mùi tiệt lắm kết mình khơi mấy bắt tay về khơi đo chặt bọc con nó tăng vì con thơ tiến vì miệng dịch đây sờ lá nè dịch đây sờ lá để vợ ông tha chết slap với mình dùng về dùng quan với mình cho chuẩn bị ấy hay nó từ can sau có tệ không ơ chẳng ấy phục về chặt mình rồi về quan chặt về mình sau sẽ đai chặt về mình trở lại nhọn nhiều ấy mệnh nằm từ càng tục cả tết về một cốt chưa từ càng sâu cả tết con su từ sâu cả tết nó còn từ nữ còn toàn tới ấy con tết còn mơ chặt còn ở ngay nè nắng tam lùm đạm đi sự thiên nó cha na tam đường